Šta ćemo? Dva strana piva i porciju pršita i to na gazdin račun. Bogati, da vas gazda nije posvojio. Ajde, zelj, ne zajebavaj, nego nosi brže. Dva strana piva, pršut. Bili vi dva strana fazana, ala vil na gazdin račun. Slušaj, ako mi naštimaš pevaljku za noćas, dobiš 2000. Naštimaj ti meni, daću ja tebi 5. Iako sam lipši od tebe i moga bi doći prije na red. Otko si ti to lipši s tom telećom glavom i ko sa tim brkovima? A šta ćeš moj Zdravko, kad ona više voli mladu teletinu nego staru svinjetinu? Obezobrazilo se ovo konobarsko djubre.